Rimeikapta khamataiya paobing. Congress MLA sākasā M Prithviraj BJP li zanghaira. John Parla MoS Minority Affairs Ukhrulli yaunghaira. Guru Reuben na khanuithotbingli athumwui angayung tamchitheikhavai, katonga ngarumda tamkhui kapai platform leikhavai malung kachāng phongshok haira. Leikhayang thor, aja The Tangkhul Express News, Okcharphi A Chahongna pāmidalei, paobing meisaina nganāngarumsa. John Parla, MoS Minority Affairs, Government of India na aja Ukhrul District li yaunghaira. District li akhamang khaleiya Government College, Pettigrew College li visit kasā eina ngasoda premises alungli khalei, aruirui semda khalei Working Women Hostel kala Sadbhavna Mandap chili yangsanghaira. Pettigrew College reikasangwui maramli correspondent na khangahān tharan, PM Modi jina ali apam hili wortamrinwui kashok kazang hi yangsangkhavai chihokhaungna da ngahānkai. Kala china khamataiyana da hānga. Education Department hili reikasang zingkum 75 wui mamangli samphangran masamkaphangwui vang, aja yaruiwui kaphaning theikhuikhavai mangāshong college hili khi sāmikapai lei, shanaowui vang kala khi sāmikapai leili khala kaji theikhuikhavai a mashā apam hili khaungna da phongshok haira. Apam hi tribal area ngasāhao kala 100% minority sāhaokida awui ministry, Minority Ministry na apam hili ot sākapai leiya da hānghaira. Ala tribal wui kathāna akha sāda tribal nao kala khangazannaobingli ngachonngailāka da hānghaira. CM Birenwui ot sāda khaleili ningyāng hung phongshokta awui ministry li 15 points program leiya. Kala yaruina hikathā schemes bing hiwui awareness maleiranglakha eina tangda reikasang kaho hi marāpaimana da hānga. Kala chiwui vang eina aya zimiksho a mashā apam hili unglaga yaruili principal kala katamnaobinglila samphangda sākapai apongbing chi hāngmihaira da hāngluishita. Pettigrew College li hi lingkada zingkum 44 kahailala library mathāda makhalei kala infrastructure khavātwui maramli khangahān tharan, Parla na aya khaungna kala maram hila aja katheina proposal mikalu kala kathākwui alungli ana yangsangmira da hānghaira. Modi government marāranglakha zingkum 75 wui mamangli reikasang makhuikharā saikora hi athumna ot panglāk eina sāda naoshinaobingli chuimeikap kajiya wortamwui samphangkhavai sāra da phongshok haira. College wui faculty Dr. Sinalei Khayinala minister chili classroom, hostel, staff quarter, smart classroom hikathā makhaleiwui kasak kala kachot chi phongshok haira. Director MOPC na hāngkahai infrastructure semsangki kaji ot mangā saikorala thakmeida singkāmikhavai ministry chili ngakao haira. Working Women Hostel chi 5.25 crore kala Sadbhavna Mandap china 2.19 crore zangda semda khaleina. Parla na hall chiwui contractor chili wall, ceiling fan kala stage semkhavai hānghaira. Shangshak High School semda khalei, residential school, Shangshak upgradation wui semda khalei kala residential school chiwui 100 bedded hostel semda khalei chila minister china yangsangmira. MPCC President sākasā Bishnupur Assembly Constituency wui Govindas Konthoujam Congress wui eina BJP li vākazang masāngranglakha Moirang Assembly Constituency Bishnupur District wui M Prithviraj la Congress chihohaida BJP party li vāzanghaira. M Prithviraj hi 2017 Assembly election wui mangāli Congress MLA sākasā mang maningla MPCC wui General Secretary akhala sāsāya. BJP li rākazangwui ringkaphā sāda Chief Minister N Biren Singh mashāla rāzangda shamlāk eina kha kashunglāk kahaiya Ranyei Kwashiphai Ground Chingmeirongli khuikāmihaira. Kazip chili Chief Minister na hānga, Narendra Modi wui azingli BJP government na India kala Manipur hili haklāk kahai khangachei tarākha khuikharā hi theilaga nganuilāk kahaiya M Prithviraj hi BJP li zangkahaina da phongshoka. Govindas Konthoujam la BJP li ungzang kahai chila hāngda, aruila chungmeidana BJP party li rāzangphara da hānghaira. BJP hiya yaruina otsak ngarum kapai kala khamashit khamano government na da Chief Minister na kahāng eina ngasoda party hina kakhamung atam eina yaruiwui vang reikasang kala scheme tarākha khuirāmihaira da phongshoka. Manipur lila party hina ngarai kachā reikasang khuikharā policy hi khuishokda aruila ot chungmeida kasā eina ngasoda kaphunglila kala tampaklila apong saikorali reikasang khuirā ngasaklākra da Chief Minister na ngarumsangluiya. Chief Minister china aruirui phungda khaleiya Moirang constituency wui BJP MLA P Sharatchandra na M Prithviraj ani phap katāwui alungli Moirang AC wui vang otsak ngarumpaira da welcome sākakhui chili ningyāng khaung phongshokhaira. BJP party hili kathara rākazang ngarok kakhui program hili P Sharatchandra la rāngaruma. BJP President A Sharda kala Manipur eina Nagaland BJP Organization Secretary in charge Abhay Kumar Giri la reception program chili rāzanga. Guru Ruben na Calling from the Past, Tingteila Folk Fiddle and Yanghui 3 feet long and 4-hole bamboo flute kaji theme azingli musical clinic organize sāhaira. Khanuithotna tamkhuingailāk sālala kala athumwui angayungwui maramli theingai sālala katonga ngarumda tamkhui kapai, darkar kasā awor kala opportunity samphang kapai platform maleimana da state wui alungli phaolāk kahaiya musician Padma Shri Guru Ruben Mashangvana 2 days musical clinic 6th kala 7th October Nagaram Imphal li a mashāna organize kasā program chili TFM li report sāda hānghaira. Guru Ruben Mashangvana hāngluiya, musical clinic chi folk music wui aman kasaka legacy hi revive sākhui khavai organize kasāna da hānga. Musical clinic hiwui khamataiya kharinva khawon kashonbingli hiwui aman kasak hi phaningkhuida mangāshong legacy hi khuivāshap khavaina da phongshokhaira. Traditional music li leikashiya khanuithot participants bing road blockage leihaoda workshop hi zangkhavai Ukhrul kala Kamjongwui eina phei eina kharāla zanga. State wui apam ngatateidawui eina participants 15 shikhana workshop hili sharuk khuimiya. Shangzingwui eina Tingteila kala folk instrument kasema awo Ningmaso, Mapumwui eina traditional bamboo trumpet kala Tingteila kakhonga Guru Rung, classical sipu kakhonga Ajit Khuman, kala Guru Ruben athumna workshop hili tamchithei kala hāngchitheimiya. Inspector General Admin I.K. Muivah, Jubilee Shangrei, Assistant Professor JNU New Delhi, Michael Shaiza, President ERA kala Mingyao Rivanao athumla program hili rāzangmiya. Centre na National Sports University li ngareo ngahānwui pongli state hina yurli maikhayā samphang ngasakta khalei hi recognize sākhami sāda Manipur li semkhamina. 2014 li Indian Parliament li bill pass sākahai athishurda semkaphokna kha haophok thang eina thuida NSU hi kahap samphangda lei. Imphal West District wui Senjam Chirang kala Koutruk wui mibingna NSU complex semkhavai 350 acres hi khalem eina mihaoda centre va ngalei kakhuiwui apongli kahap maleisālākmana. Pheisā akhala matālākla samphang kahai hi society kaikhabingwui vanga pheisā zākhui khavai apong ngasāhaowa. 2019 kum khare case hi Central Bureau of Investigation na former chairman cum managing director, Hindustan Steelworks Construction Limited, Government of India Enterprise Complex semki kaji limited hili register sāya. Mipā china private company akhawui eina crore akha contract samphang khavai bribe kasāwui vang tukkakhuina. Kakhane sāda PM Narendra Modi na 2019 Imphal li NSU wui foundation stone lay sākhavai kasāli scandal hi phāshoka. 5 crore hi kaphung level sākhavai kala PM Modi na matuiki kaji ground khangarān sākhavai khuishok kahaina. Authorities china leikasā ground akha athumna sākakhuina jikahaina. Atam chili NSU wui Deputy Project Director kasā kasā Major Y Angamba na Union Ministry of Youth Affairs and Sports wui authorities li levelling kasāwui agency aming chi chitheimilu da hānghaowa. Maram chi ngathumhai sālala masangla civil society organization Kangleipak Kanba Lup, KKL na scam chi phāshokda press conference la pamlaga PM li kapihaowa. NSU complex kasemwui case khangatei akhala CBI na register sāya. Maram hi KKL li Youth Affairs and Sports Department na kapida eina pao khamina. Atam chili University Grants Commission wui norms kaida Dean na faculty members recruit kasāwui maram eina R Radha Kumar, retired officer, Indian Administrative Service, kala NSU wui registrar resigned sāhaowa. Angamba Singh wui Deputy Project Director wui term la extend masāluithuwa. Scams chi hailāklaga NSU hi college thāda function sādalei. NSU wui mataimeikap kaji ningrinva sports ecosystem hi reisangda China, Russia, Australia kathāwui thāda sāshap khavaina. Kangleipak Students Organization, KSA na aja one day panel discussion on reopening of schools, colleges and universities wui recommendation machukmi khavai kala yangsangmi khavai Chief Minister kala Education Minister li misanghaira. Panel discussion hi discipline ngatateida medicine, education, media hikathāwui eina experts 16na sharuk khuimida tarik 19 P kachāng Classic Grand li khuikakāna. Panelist bing china states kala country khangateili shokda khalei chiwui alungli data, fact kala experience athishurda athumwui theikakhui misangkahaina. Worshim shungkahaiwui kala katamnaobingli sākazā, ari kakap, e-learning, testing, COVID appropriate behavior enforce kala monitor kasā hikathāwui maramli thuklāk eina machukruma kala chiwui athishurda recommendation 12 adopt kasā eina ngasoda state government na machukmi khavai misangkahaina. Positivity rate hi suitā khavai state government na saklāk kahai kala holistic approach implement sākhavai kala wortamshim hi sholuishit khavai ot kasā chili hi panel discussion chiwui khare recommendation sāda zanga. Stakeholders kachivali hosangda universities, colleges kala schools li SOPs khangakwui apongli ashangvawui kaphaning chi theikhuichao khavai ngakaohaira. Ojā kala staffs bingli ari kakap hi thakmei khavai apam apamli yangsangranbing china yangkasang TPR consistent sālāk eina hapta khani kathum ngaronda 5% li teokhamei district bing school, colleges kasho hikathā hi recommendations khami chili zangdalei. SOPs ngakran chi khangakwui alungli katamnao kala staffs ari kapser kahai colleges kala universities shongasak kapai kaji hila panel discussion china recommend sāya. Kala schools bing pava ojā katonga ari kapkahai saikora class 10 eina 12 bingli priority mida physical class khuingasak khavai permission miphalungra, kala kashap eina tangda kazāt hi maman ngarok khavai ayarli khuikhangasak phāra kaji hila zangdalei. Syllabus hi achākum thāda chālāk eina suitāngasaklaga kathākwui alungli chitheimira. Kajiwui vang chilaga online class la chiwui athishurda shurki kajina da panel china suggest sāhaira. Panel china institution kachivali regular sālāk eina monitor sākhavai mechanism khuishokmilu da state government li ngakaohaira. Seva Hi Sangathan wui ranyei akha sāda COVID-19 mass vaccination campaign aya Lungshang, Koso kala Leishikhali rungmihaira. COVID-19 mass vaccination campaign hi BJP Manipur Pradesh Kisan Morcha wui Vice President Ningeingam Kashungna makhokmida sāda khaleina. Vaccination campaign chili richumnaobingli COVID vaccine kakap eina wui kaphā hāngchitheida kapkhui ngarokser khavai kasatsangmiya. Khaung kathum chiwui richumnaobing chili hand sanitizer, dal, mayangpai, pyaz kala machi yaomihaira. Richumnaobing chili luivat ara ngatateidawui maramli tamchitheimida ahang kangkui, khayailui kathā jhuming cultivation wui makaphā maramli hāngchitheimiya. Latluida khamataiya paobing. Congress MLA sākasā M Prithviraj BJP li zanghaira. John Parla MOS Minority Affairs Ukhrulli yaoung haira. Guru Reuben na khanuithotbingli athumwui angayung tamchi theikhavai katonga ngarumda tamkhui kapai platform leikhavai malung kachāng phongshok haira. Shirat khami chānpao samphangrumda khalei ahupvali saikhangayā zimiksho ngasāserranu.